El trueno retumbó sobre Logroño como un grito ahogado en la garganta de la ciudad, y en ese instante, Ana irrumpió en mi habitación con los ojos en llamas, sosteniendo una carta arrugada que olía a traición. «Verónica, ¿por qué no me lo dijiste? ¿Por qué me has mentido toda esta vida?», susurró, su voz quebrándose como el cristal bajo mis pies. Y entonces, en la penumbra de esa noche de tormenta, supe que el secreto que había enterrado durante años acababa de exhumar nuestros corazones, dejando al descubierto las raíces retorcidas de un amor que nunca debí permitir. Me llamo Verónica y en Logroño, esta ciudad de vinos y susurros antiguos, he aprendido que el amor es como el Ebro, profundo, impredecible y capaz de arrastrarte hasta el fondo sin piedad. Tenía 38 años cuando conocí a Carmen, mi esposa, en una de esas ferias de San Mateo donde el aire huele a mosto fermentado y a promesas efímeras. Ella era viuda, con una hija de 16 años llamada Ana, una chica de ojos negros como las uvas tempranas y un silencio que guardaba tormentas enteras. Yo era una restauradora de arte dedicada a revivir lienzos polvorientos en un taller cerca de la Catedral de Santa María de la Redonda, donde las sombras de los siglos se entretejen con las nuestras. Carmen me cautivó con su risa ronca y su forma de beber el vino tinto como si cada sorbo fuera un desafío al destino. Nos casamos un año después, en una ceremonia discreta en el ayuntamiento, con el río murmurando bendiciones a lo lejos. Ana fue el primer enigma. Desde el principio me miró con una mezcla de curiosidad y recelo, como si yo fuera una intrusa en su mundo de ausencias paternas. Carmen, siempre absorta en su trabajo como enfermera en el Hospital San Pedro, dejaba a Ana a menudo sola en nuestra casa de la calle Laurel, un laberinto de tabernas y patios escondidos donde el eco de las risas nocturnas se filtra por las paredes de calorías. Yo intentaba acercarme, le cocinaba paella los domingos, le hablaba de Velázquez y de cómo las mujeres en sus cuadros ocultaban secretos bajo capas de óleo. Pero Ana respondía con monosílabos, sus dedos tamborileando en la mesa como si midiera el pulso de una conversación que no quería tener. Los años pasaron como las vendimias, dulces al principio, amargas después. Carmen empezó a beber más, no por placer, sino por el peso de las guardias eternas y las noches en vela. El vino riojano, ese néctar que debería celebrar la vida, se convirtió en su refugio. Yo la amaba, o al menos eso me decía cada mañana al mirarme en el espejo agrietado de nuestro baño, pero el amor se erosionaba como las piedras del puente de piedra bajo la corriente. Ana creció, se convirtió en una mujer de 20 años, estudiante de literatura en la Universidad de La Rioja, con un cuerpo esbelto que se movía con la gracia de una bailarina de flamenco y una mente afilada como las espadas de los caballeros Yafez que adornan las plazas. Fue en una noche de otoño, hace 2 años, cuando todo cambió. Carmen había salido con sus colegas a celebrar el fin de una semana infernal, y el alcohol la retuvo hasta el amanecer en alguna taberna olvidada. Ana y yo estábamos solas en casa, el viento ululando por las callejuelas como un lamento gitano. Yo estaba en el salón, corrigiendo un ensayo sobre Goya que Ana me había pedido ayuda para pulir un gesto raro de confianza. Ella entró con una botella de tempranillo en la mano, su cabello húmedo por la lluvia, y se sentó a mi lado en el sofá raído. «Verónica, ¿alguna vez has sentido que tu vida es un cuadro a medio pintar?», me preguntó, sus ojos fijos en el fuego de la chimenea que crepitaba como confidencias no dichas. La miré sorprendida por la vulnerabilidad en su voz. «Todos los días, cariño. Pero el arte está en rellenar los vacíos con colores que duelan un poco». Hablamos hasta la medianoche de libros prohibidos, de amores imposibles en las novelas de Carmen Laforet, de cómo Logroño, con su fachada de serenidad, esconde grietas donde se filtran los secretos. Esa noche Ana se quedó dormida en mi hombro, su aliento cálido contra mi cuello, y por primera vez, sentí un cosquilleo traicionero en el pecho. No era protección maternal, sino algo más profundo, más prohibido. Al amanecer, cuando Carmen regresó tambaleante con el olor a vino rancio en la ropa, Ana se levantó como si nada, pero yo supe que algo se había despertado en nosotras, un hilo invisible que nos ataba más allá de los votos matrimoniales. Desde entonces las noches solitarias se multiplicaron. Carmen se perdía en sus ebriedades culpando al estrés, y Ana y yo construíamos un refugio en las sombras. Paseábamos por el camino de Santiago que serpentea cerca de la ciudad, hablando de sueños que no podíamos nombrar. Ella me confesó su primer amor, una chica de la universidad llamada Lucía, que la había dejado por un chico más seguro. El mundo nos obliga a elegir caminos rectos, Verónica, pero yo quiero curvas, quiero perderme en ellas. Yo asentía, ocultando cómo sus palabras resonaban en mi propia historia,
un pasado de amores lésbicos reprimidos en mi juventud murciana, antes de que el miedo al escándalo me empujara a un matrimonio convencional. Pero el secreto crecía como la hiedra en las murallas de la concatedral. Ana empezó a buscarme con excusas: necesito ayuda con Sor Juana, ven a ver esta exposición en el Centro de Historia. En una de esas tardes en el Museo de La Rioja, frente a un retrato renacentista de una dama con mirada desafiante, Ana rozó mi mano. Fue un toque fugaz, pero eléctrico como el roce de un pincel en lienzo virgen. Tú me entiendes, Verónica. Más que nadie. Mi corazón latió desbocado, y por un instante imaginé un mundo donde no éramos hijastra y madrastra, sino dos almas errantes en la niebla del Ebro. Sin embargo, la culpa me devoraba. Carmen, en sus momentos de lucidez, notaba la distancia. Ana te adora demasiado, Verónica. Ten cuidado, no la confundas. Sus palabras eran un puñal, porque en el fondo, yo era la confundida. Intenté alejarme, cancelé cenas, evité miradas prolongadas. Pero Ana, con su intuición felina, lo percibía todo. Una noche, después de una discusión con Carmen, quien, ebria de nuevo, había roto un jarrón de cerámica toledana, Ana me encontró en el taller, rodeada de óleos y tristezas. ¿Por qué huyes de mí?, me espetó, su voz un susurro furioso. Estaba de pie en la puerta, la luz de la luna filtrándose por la ventana como un velo de plata. No huyo, Ana. Solo protejo lo que queda de esta familia. Ella se acercó, su perfume a jazmín y lluvia invadiendo el espacio. Esta familia se deshace porque mi madre elige el vino sobre nosotras. Tú eres lo único real aquí. Y entonces, en un impulso que aún me avergüenza, la abracé. Fue un abrazo de consuelo, pero duró demasiado, y cuando nos separamos, sus ojos brillaban con una pregunta que ninguna de las dos se atrevió a formular. Aquella fue la primera grieta visible. Carmen, al día siguiente, encontró una nota que Ana había dejado en la mesa: gracias por escucharme, V. Eres mi faro en esta tormenta. Lo interpretó como inocencia filial, pero yo vi el abismo que se abría. Intenté confesarle mis dudas, pero las palabras se atoraron en mi garganta como espinas de cardo. En cambio, me sumergí en el trabajo, restaurando un tríptico del siglo XVII que representaba a tres mujeres entrelazadas en un jardín edénico, una ironía cruel del destino. Los meses siguientes fueron un baile precario en el filo de la navaja. Ana se volvió más audaz, me enviaba mensajes a medianoche con citas de poetas lesbianas como Gabriela Mistral, disfrazadas de recomendaciones literarias. Yo respondía con evasivas, pero mi pulso traicionaba la excitación. Carmen, ajena o fingiendo serlo, se hundía más en su vicio. Una noche de invierno, durante las fiestas de San Bernabé, regresó a casa vomitando reproches: eres fría, Verónica. Ana te prefiere porque tú no bebes, no fallas. La ayudé a acostarse limpiando su vómito con el estoicismo de quien ha aprendido a barrer ruinas, pero en mi interior, una voz susurraba: porque con Ana, no hay ruinas. Solo posibilidad. Y entonces llegó esa noche fatídica, la que el trueno anunció como un presagio. Carmen había prometido volver temprano de una cena con amigas, pero el vino la traicionó de nuevo. Ana y yo cenamos solas un plato sencillo de migas con chorizo, herencia de mi abuela murciana, hablando de todo y de nada. La tormenta estalló cuando ya oscurecía, y Ana, temerosa de los relámpagos desde niña, pidió quedarse en mi habitación, solo hasta que pase. Accedí instalándola en la cama de invitados adyacente, pero el miedo la llevó a mi lado. Nos acurrucamos bajo las sábanas, su cabeza en mi pecho, y en la oscuridad, susurró: Verónica, ¿que somos la una para la otra? No respondí. En cambio, el silencio se llenó de lo no dicho, y cuando el alba tiñó las cortinas de rosa, Ana seguía allí, su mano entrelazada con la mía. Carmen no regresó hasta el mediodía, con resaca y excusas. Pero yo supe en ese instante que la línea se había cruzado. El amor, ese río traicionero, nos había arrastrado. La mañana después de esa noche robada, Logroño despertó envuelta en una niebla espesa, como si la ciudad misma conspirara para ocultar nuestros pecados. Carmen gruñó un buenos días desde la cocina, sorbiendo café negro como antídoto a su vergüenza, mientras Ana y yo intercambiábamos miradas fugaces sobre la mesa del desayuno. Ella untaba mantequilla en una rebanada de pan con tomate, sus dedos temblorosos delatando el torbellino interior, y yo fingía leer el diario de La Rioja,
pero las letras bailaban ante mis ojos como fantasmas. ¿Dormiste bien, hija?, preguntó Carmen, su voz rasposa. Ana asintió mascullando algo sobre la tormenta, y yo sentí el peso de la mentira como una losa sobre el pecho. Decidí romper el ciclo. Esa tarde, mientras Carmen descansaba la siesta, su ritual postebriedad, saqué a Ana a caminar por el Sotos de la Ribera, el parque ribereño donde los álamos susurran secretos al viento. El Ebro fluía perezoso, reflejando las nubes grises, y nos sentamos en un banco de madera astillada, lejos de oídos curiosos. Ana, lo de anoche. Fue un error. Eres como una hija para mí. No podemos. Ella me interrumpió con una risa amarga, esa risa que había heredado de su madre pero teñida de rebeldía juvenil. Una hija. Verónica, mírame. Tengo 20 años, no soy una niña. ¿Y tú? Tú me miras como si fuera un lienzo que quieres restaurar, no una hijastra. Sus palabras eran dardos precisos y envenenados. Se levantó paseando junto al agua y yo la seguí, el barro chapoteando bajo mis botas. Tu madre te ama, Ana. Y yo la amo a ella. Esto nos destruiría a todas. ¿Amor? Eso es amor, verla ahogarse en botellas mientras nosotras fingimos ser una familia feliz. Tú mereces más, Verónica. Nos merecemos más. Se giró hacia mí, el viento azotando su cabello como alas de cuervo, y en sus ojos vi no solo deseo, sino una herida profunda, el abandono de un padre ausente, la indiferencia de una madre alcoholizada, la soledad de ser lesbiana en una ciudad conservadora donde las miradas juzgan más que las palabras. No pude resistir. La abracé allí bajo los álamos desnudos, y sus labios rozaron mi mejilla en un beso casto, pero cargado de promesas. Fue el comienzo de nuestra doble vida. Encuentros robados en cafés ocultos del casco antiguo, cartas escondidas en libros prestados, noches en que Carmen dormía el sueño de los ebrios y Ana se colaba en mi taller para ayudarme con los pinceles. Hablábamos de todo, de cómo yo había amado a una mujer en mi juventud, una pintora llamada Isabel que se fue a Madrid dejando solo recuerdos y un collar de perlas falsas, de cómo Ana soñaba con escribir una novela sobre amores prohibidos, inspirada en las crónicas de la guerra civil que devoraba en la biblioteca municipal. Pero el idilio era frágil como el cristal de La Rioja. Carmen empezó a sospechar. Encontró un mensaje en mi teléfono, un inocente te echo de menos, V de Ana, y lo achacó a afecto filial exagerado. Sin embargo, sus ojos se endurecieron, y las discusiones se multiplicaron. Estás robándome a mi hija, Verónica. ¿Qué le has hecho?, gritaba, su aliento a vino dulce. Yo negaba, culpándome en silencio, pero la culpa se transmutaba en rabia, porque ella no veía que su vicio era el verdadero ladrón. Ana, meanwhile, se volvía más posesiva. En una visita a los viñedos de Fuenmayor, durante una excursión escolar que yo chaperoné, me arrastró detrás de un barril de roble y me besó un beso verdadero, urgente, con sabor a tierra y mosto. Esto es real, Verónica. No lo niegues. Mi cuerpo respondió antes que mi mente, pero el pánico me invadió. La aparté jadeante. No aquí. No así. Somos fuego en pólvora, Ana. Nos quemaremos. Regresamos a Logroño en silencio, el autobús traqueteando por carreteras secundarias, y esa noche, Carmen organizó una cena familiar en el restaurante Cachetero, famoso por sus corderos lechal. Fue un intento patético de reconectar, vino de la casa, risas forzadas, anécdotas de la infancia de Ana. Pero bajo la mesa, el pie de Ana rozó el mío, un secreto eléctrico que me hizo derramar el Rioja sobre el mantel. Carmen lo notó, su rostro enrojeciendo como el vino. Siempre tan torpe últimamente. ¿Qué te pasa, Verónica? Nada, amor. Solo cansancio. Pero era mentira. El cansancio era el de cargar un secreto que pesaba más que todas las obras de arte en mi taller. La primera gran tormenta emocional estalló 2 semanas después. Ana había tenido una pelea con Lucía, su ex, quien la acusó de andar con mujeres mayores, en un arrebato de celos infundados. Herida, Ana corrió a mí sollozando en mi regazo mientras Carmen estaba de turno en el hospital. Me odia por lo que soy, Verónica. Por amarte. Las palabras colgaron en el aire, pesadas como plomo. La consolé acariciando su cabello, pero cuando levantó la vista y buscó mis labios, cedí.
Fue un beso tierno, exploratorio, lleno de la ternura que Carmen ya no me daba. Nos separamos temblando, prometiendo que sería la última vez. Pero no lo fue. Las noches de Carmen ebria se convirtieron en nuestras horas sagradas. Ana se quedaba conmigo, acurrucada en la cama mientras el reloj marcaba las horas muertas. Hablábamos de futuro, de huir a Barcelona, donde el amor lésbico florece en bares como el Cangrejo, lejos de los ojos de Logroño. Seremos libres, susurraba ella. Yo asentía, pero el miedo me atenazaba, ¿y si Carmen se enteraba? ¿Y si destruíamos a la única familia que Ana había conocido? El conflicto se agudizó cuando Carmen encontró la carta. La había escrito Ana en un arrebato poético, escondida en un cajón de mi escritorio. Verónica, mi madrastra, mi musa, mi amor imposible. En tus ojos veo el Rioja eterno, y en tu abrazo, la redención. Carmen irrumpió en el taller esa tarde, blandiendo el papel como una espada. Puta traidora. ¿Esto es lo que haces a mis espaldas? Mi propia hija. Grité negando al principio, pero las lágrimas me delataron. Carmen, no es lo que piensas. Es complicada. Ella rió una risa histérica. Complicada. Eres una depravada, seduciendo a una niña vulnerable. Me voy, y me llevo a Ana. Salió dando un portazo, y yo me derrumbé entre los lienzos, el olor a trementina mezclándose con mi desesperación. Ana llegó horas después, alertada por un vecino. Me encontró hecha un ovillo, y su abrazo fue mi salvavidas. No la culpes, Verónica. Es su culpa por no vernos. Pero en sus ojos vi el primer atisbo de duda, ¿y si su madre tenía razón? ¿Y si éramos un error? Esa noche, Carmen no regresó. Ana y yo velamos en vela, planeando cómo salvar lo nuestro. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza de toros, tenía otros planes. Al amanecer, un golpe en la puerta anunció la traición mayor. El golpe en la puerta fue como el redoble de una campana fúnebre en la iglesia de Santiago el Real. Abrí y allí estaba Carmen, no sola, sino con Lucía al lado, la ex de Ana, sus rostros pálidos bajo la luz mortecina del alba. Hablemos, Verónica, dijo Carmen, su voz un hilo tenso. Entraron, y el aire se espesó con acusaciones no dichas. Ana, desde el pasillo, se tensó como un arco. Lucía, con su cabello rubio recogido en una coleta desaliñada y ojos hinchados de llanto, soltó la bomba. Ana me lo contó todo anoche por teléfono. Me usó para tapar lo suyo contigo, Carmen. Me dijo que eras tú la que la empujaba a esto, que tu matrimonio es una farsa. Era mentira, una venganza torcida de una mujer despechada, pero cayó como veneno en nuestras venas. Ana palideció. Lucía, mentirosa. Nunca dije eso. Pero el daño estaba hecho. Carmen se volvió hacia ella, traicionada doblemente. Mi hija, mi propia sangre, conspirando con esta. Esta impostora. El salón se convirtió en un campo de batalla, gritos, platos volando, un plato de cerámica de Talavera que se hizo añicos contra la pared, y en medio, yo paralizada por la culpa. Basta, rugí al fin, interponiéndome. Carmen, Lucía miente por rencor. Ana y yo. Hemos cometido errores, pero no es lo que crees. Es amor, no depravación. Las palabras salieron como un torrente confesando fragmentos, las noches compartidas, los besos robados, el vacío que Carmen había dejado. Ella me abofeteó, el eco resonando como un trueno seco. Amor. Esto es incesto emocional, Verónica. Has destruido mi familia. Ana lloró suplicando, mamá, por favor. Te quiero, pero Verónica me salvó cuando tú no podías. Carmen se derrumbó en una silla, sollozando, y por primera vez vi la fragilidad bajo su armadura de vino, una mujer rota por la pérdida de su esposo años atrás, aferrándose a nosotras como a un salvavidas agujereado. Lucía se fue lanzando una última puya, disfruten su patético triángulo. Logroño es pequeño para tanto drama. Pero el verdadero drama apenas comenzaba. Carmen exigió terapia familiar en el Centro de Salud Mental de la universidad, sesiones donde desenterramos capas de dolor, su alcoholismo como escudo contra el duelo, mi represión como huida del pasado, la confusión de Ana como grito de identidad. Las semanas siguientes fueron un purgatorio. Carmen se inscribió en Alcohólicos Anónimos,
reuniones en sótanos húmedos cerca del mercado de San Blas, y juró cambiar. Ana y yo nos distanciamos por orden materna, no más talleres compartidos, no más paseos. Pero los mensajes persistían, cifrados en metáforas literarias. El Quijote luchó por sueños imposibles, ¿y nosotras? Yo respondía con poemas de Lorca, ocultos en mi corazón. El malentendido se profundizó cuando Carmen encontró mi diario, un cuaderno de bocetos donde dibujaba a Ana como una musa renacentista, con notas marginales sobre el roce de su alma. Lo interpretó como prueba de abuso. Estás obsesionada. La estás manipulando. Convocó a una reunión con el terapeuta, un hombre severo llamado don Javier, que nos obligó a confrontar, ¿es esto amor o codependencia tóxica? Ana defendió nuestro lazo, es amor puro, doctor. En un mundo que nos rechaza, Verónica me aceptó entera. Pero la semilla de la duda germinó en Ana. Una noche, después de una sesión particularmente brutal, me llamó llorando, Verónica, ¿y si mamá tiene razón? ¿Y si soy solo una rebelde buscando atención? Mi corazón se astilló. No, mi amor. Eres mi luz en esta penumbra. Pero ella colgó y el silencio que siguió fue ensordecedor. El cao trao llegó en la feria de la vendimia, cuando Logroño se viste de fiesta y el vino fluye como sangre en las venas de la ciudad. Carmen, sobria por primera vez en meses, organizó una reconciliación, un picnic en los viñedos de Cenicero con quesos de Roncal y pan crujiente. Fuimos las tres, un trío tambaleante bajo el sol de septiembre. Risas forzadas, anécdotas compartidas, pero la tensión bullía como mosto en fermentación. Ana y yo nos escabullimos un momento detrás de las hileras de vides, y allí, impulsadas por el vino y la nostalgia, nos besamos con desesperación, un beso que sabía a despedida. Pero Carmen nos vio, oculta tras un majuelo. Su grito fue un alarido primal, traidoras. Las odio a las dos. Corrió hacia nosotras, tropezando en la tierra arcillosa, y en su furia, reveló su propio secreto: tu padre no murió en un accidente, Ana. Se fue con otra mujer porque no soportaba mi frialdad. Y ahora tú repites su error con ella. El mundo se detuvo. Ana se tambaleó, su rostro ceniciento. ¿Qué? ¿Por qué nunca me lo dijiste? Carmen sollozó, para protegerte. Pero mírate, repitiendo ciclos de dolor. Yo intenté mediar, pero Ana me empujó. Todo es mentira. Tú sabías, ¿verdad, Verónica? Me usaste para llenar tu vacío. Huyó hacia el coche y yo la seguí, pero el portazo fue definitivo. Esa noche en casa, Carmen empaquetó sus cosas. Me voy a casa de mi hermana en Pamplona. Arréglense las olas pervertidas. Se fue, dejando un vacío que el Ebro no podría llenar. Ana me confrontó en el salón, ojos rojos de rabia y traición. Dime la verdad, ¿fue piedad? ¿O solo lujuria disfrazada de romance? Negué suplicando, pero ella sacó la carta que había encontrado en mis cosas, la misma que inició todo, y la rasgó en pedazos. Esto termina. Mañana me mudo con Lucía. Al menos ella no miente. El dolor fue visceral, como si me arrancaran el corazón con uñas. La vi marchar al amanecer, su silueta recortada contra la niebla del río, y supe que había perdido no solo un amor, sino una familia entera. Los días que siguieron fueron un invierno eterno en el alma, pese a que Logroño se vestía de Navidad con luces titilantes en la calle, portales y villancicos flotando desde las tabernas. Me mudé temporalmente al taller, durmiendo sobre un catre entre óleos y telas, restaurando frenéticamente un retrato de una noble riojana del siglo XVIII cuya mirada melancólica parecía burlarse de mi ruina. Carmen llamó una vez desde Pamplona: siento lo que dije sobre tu padre, Ana. Pero el daño está hecho. No vuelvas. Colgó y el silencio se instaló como la escarcha en las vidrieras de la catedral. Ana desapareció en el torbellino de su dolor. Sus perfiles en redes que seguía en secreto mostraban fotos con Lucía en cafés modernistas, sonrisas forzadas que no llegaban a los ojos. Intenté escribirle cartas como en los viejos tiempos: mi querida Ana, en la tradición de las epístolas de Santa Teresa, te digo, nada es imposible para el alma que ama. Perdóname. Pero las enviaba al vacío, y el rechazo me carcomía. La decisión más difícil llegó en Nochebuena. Sola en la casa vacía, con el aroma a cordero asado quemándose en el horno olvidado, me enfrenté al espejo,
una mujer de 40 años, arrugada por secretos, con el cabello castaño ahora surcado de canas prematuras. ¿Valió la pena?, me pregunté. La respuesta fue un no rotundo pero matizado por la verdad, sí, porque en ese amor prohibido había encontrado pedazos de mí misma que ignoraba la valentía de amar sin máscaras, la profundidad de la empatía lésbica en un mundo que aún susurra juicios. El cao trao inesperado irrumpió como un vendaval de enero. Una mañana nevada, mientras caminaba por el puente de piedra, ese coloso de piedra que une orillas divididas, vi a Ana al otro lado, inmóvil contra la barandilla, mirando el Ebro helado. Corrí hacia ella, el corazón martilleando como tambores de Semana Santa. ¡Ana! Se giró, su rostro demacrado, el abrigo de lana raído colgando de hombros que habían perdido su gracia. Verónica. No esperaba verte. Pero no huyó. En cambio lloró y yo la abracé bajo la nieve que caía como confeti de duelo. Hablamos durante horas, sentadas en un banco cubierto de escarcha, desentrañando malentendidos como hilos de un tapiz desgarrado. Ella confesó, Lucía fue un rebote, un intento de olvidar. Pero tú eres el amor que me aterra porque es real. Reveló que Carmen le había escrito, admitiendo su alcoholismo como herencia de un linaje de silencios familiares, y pidiendo perdón por el secreto del padre. Mamá está en Díjaba ahora, en Zaragoza. Dice que nos necesita a las dos para sanar. Yo compartí mi propia oscuridad, como mi primer amor con Isabel terminó en ostracismo familiar, empujándome a un matrimonio de conveniencia con Carmen. Te amé no por piedad, Ana, sino porque en ti vi la libertad que yo perdí. Pero debí elegir, o tú, o la familia. El abrazo que siguió fue catarsis, no pasión, dos mujeres rotas tejiendo puentes sobre abismos. Decidimos enfrentar a Carmen juntas, en una visita sorpresa a la clínica. Ella, demacrada pero serena, nos recibió en un jardín árido con vistas a las murallas árabes. He sido una madre egoísta, admitió, lágrimas heladas en sus mejillas. Pero el amor no es posesión. Si Verónica te hace feliz, Ana. Bendigo eso. Solo pido espacio para reconstruirme. No fue fácil. Hubo recaídas una noche en que Carmen bebió de nuevo culpándonos a ambas, y discusiones que rasgaban el velo de la reconciliación. Ana y yo nos mudamos a un piso pequeño en el barrio de La Milagrosa, cerca del mercado de abastos, donde cocinamos juntas paellas y leemos en voz alta fragmentos de La casa de Bernarda Alba para reírnos de los tabúes. Carmen visita los domingos, sobria y tentativa, y poco a poco, el vino vuelve a ser celebración, no escape. Hoy, 2 años después, Logroño nos ha perdonado sus secretos. Ana publica su primera novela, una historia de amores entrelazados en viñedos riojanos, dedicada a V, mi musa eterna, y yo expongo en la Galería Burt una serie de retratos, 3 mujeres en un jardín, no edénico sino real, con espinas y flores. Carmen, renacida, camina con nosotras por el Ebro, y en sus ojos veo no celos, sino gratitud por la verdad que nos liberó. El amor, al final, no es un río que arrastra, sino uno que nutre. En esta ciudad de vinos y susurros, hemos aprendido a brindar por las curvas del destino, por los malentendidos que forjan, y por el coraje de amar sin cadenas. Ana duerme a mi lado ahora, su respiración un ritmo suave y en la quietud, susurro, gracias por quedarte esa noche. Cambió todo.